ការប្រើប្រាស់ can't be គឺវាមានទម្រង់ពីរបែបណាបងប្អូនបើ deny enjoy ពីនឹងមានតែមួយបែបទេកាលណាអត់មាន noun គឺបងប្អូនត្រូវដាក់ verb ing បន្ទាប់អំពី deny ឬក៏ enjoy ក៏ប៉ុន្តែក្នុងលក្ខខណ្ឌមួយទៀតគឺ can't bear can't bear នេះគឺកាលណាបងប្អូនដាក់ can't bear បន្ទាប់អំពីពាក្យ can't bear បងប្អូនត្រូវប្រើ gerund ឬក៏ to infinitive បានដូចគ្នាណាបងប្អូនបាទឧទាហរណ៍យ៉ាងម៉េច I can't bear seeing you mistreated I can't bear seeing you mistreated ប្រែថាម៉េចខ្ញុំអត់អាចទ្រាំខ្ញុំមិនអាចទ្រាំនឹងឃើញអ្នកឯងត្រូវគេធ្វើបាបទេ seeing you mistreated ហ្នឹងគឺមានន័យថាធ្វើបាបអូខេសួស្តីបងប្អូនប្រិយមិត្តរៀននៅផ្សងតែបាទថ្ងៃនេះវិលមកជួបផ្សាយជាថ្មីហើយសម្លេងរបស់ខ្ញុំរៀងកងបន្តិចដោយសារបដាសាយអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំយកប្រភេទនៃ gerund នៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសអញ្ចឹងកាលណាបងប្អូនឮពាក្យថា gerund ណាគឺច្បាស់ជា verb ing ហើយបងប្អូនបាទអញ្ចឹង gerund នេះគឺខ្ញុំយកចំនួន3ពាក្យគោលធំមកបរៀនបងប្អូនអំពីរបៀបក្នុងការប្រើប្រាស់ gerund ក្នុងថ្ងៃនេះចឹង gerund ទី1គឺពាក្យទី1ដែលប្រើបន្ទាប់អំពីវាយើងត្រូវប្រើ verb gerund ឬក៏ verb ing ហើយក្នុងករណីនេះមានន័យថា deny បន្ទាប់ពីពាក្យបើវាបើយើងប្រើមិនប្រើ gerund ទេគឺត្រូវប្រើនាមណាបងប្អូនចឹង deny ណា deny អានេះមិនអាន deny ទេបងប្អូន deny ណា deny ប្រែថាបដិសេធមិនធ្វើអីមួយបដិសេធមិនទទួលយកសំណើណានេះមួយអានឹងគឺយើងប្រើពាក្យថា deny ឯបាទចឹងទម្រង់របស់វា deny plus gerund ហ្នឹងគឺស្មើនឹង verb ing deny បាទឧទាហរណ៍ថា he denied molesting the girl he denied molesting the girl ចឹងបងប្អូនឃើញdeny គឺក្នុងទីនេះ deny នេះដោយសារវាជាសកម្មភាពពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអតីតកាលអញ្ចឹងយើងត្រូវ change y to ied ដើម្បីបំលែងប្រយោគនោះទៅជា past tense អញ្ចឹងបន្ទាប់ពី deny គឺអីគេ gerund នេះ molesting ហ្នឹងគឺពាក្យដើមមកវា molest ដល់ទៅពេលប្រើបន្ទាប់អំពី deny យើងត្រូវប្រើពាក្យ molesting គឺ verb ing ឬក៏ gerund អញ្ចឹងទម្រង់របស់វាជាទម្រង់ស្របឯងបងប្អូនមានន័យថាការប្រើប្រាស់របស់វាពាក្យរបស់វាគឺជាប្រយោគស្របទេប៉ុន្តែយើងត្រូវប្រែបដិសេធវិញមានន័យថាម៉េចគាត់បានបដិសេធថាមិនបានចាប់រំលោភ molesting ហ្នឹងប្រែថាចាប់រំលោភណាបងប្អូនគាត់បានបដិសេធថាមិនបានចាប់រំលោភក្មេងស្រីម្នាក់នឹងទេណាបងប្អូនអញ្ចឹង molesting ហ្នឹងប្រែថាចាប់រំលោភបាទអូខេបាទឧទាហរណ៍ទី2គឺ deny ដដែល she denied stealing the diamond ring she denied stealing the diamond ring មានន័យថាម៉េចនាងបានបដិសេធណាបដិសេធថាមិនបានលួចចិញ្ចៀនពេជ្រនឹងទេ diamond ring ហ្នឹងប្រែថាចិញ្ចៀនពេជ្រអញ្ចឹង deny គឺបើសិនជាបងប្អូនប្រើនៅក្នុង verb ពីរដូចគ្នាគឺបន្ទាប់ពី deny យើងត្រូវប្រើ verb ing ឬក៏ verb gerund ណាបងប្អូនបាទហើយបើសិនជាក្នុងករណីដែលអត់មាន ing គឺវាត្រូវប្រើប្រាស់ក្នុងលក្ខខណ្ឌមួយប្រើប្រាស់បែបលក្ខណៈ noun ណា deny plus noun តែម្ដងបាទតោះទេបាទអានេះចំណុចទី1ក្នុងការប្រើប្រាស់ពាក្យ denied ទី2កិរិយាសព្ទទី2ក៏យើងប្រើប្រាស់ជាមួយនឹង gerund ដូចគ្នាគឺពាក្យ enjoy ណាបងប្អូន enjoy ហ្នឹងប្រែថារីករាយឧទាហរណ៍today I don't have much stuff to do so I enjoy life I enjoy with my life ឬ I enjoy life មានន័យថាអូខ្ញុំរាល់ថ្ងៃហ្នឹងអត់មានរឿងអីត្រូវធ្វើច្រើនទេដូច្នេះខ្ញុំក៏ពេញចិត្តខ្ញុំក៏រីករាយនឹងជីវិតខ្លួនឯងណា I enjoy with a single life ខ្ញុំពេញចិត្តខ្ញុំរីករាយនឹងជីវិតនៅជា single ណាបាទអញ្ចឹងបើអានេះក្នុងលក្ខខណ្ឌមួយដែលខ្ញុំបង្ហាញបងប្អូនថា enjoy គឺយើងប្រើប្រាស់នៅក្នុងនាមណាបន្ទាប់ពី enjoy ផ្លាស់នាមក៏ប៉ុន្តែបើកាលណា enjoy ផ្លាស់ verb វិញគឺ verb នឹងដើរតួជា verb gerund ឬក៏ verb ing ណា enjoy plus gerund ឬក៏ verb ing ណាបាទបងប្អូនមើលឧទាហរណ៍តែម៉េច we enjoy visiting them
ô phụ dương rịch rì nâng từ su sọc tục phụ kề chẳng visiting mong bốn visiting ấy cứ chia verb ing rồi có verb gerund hay enjoy nó mong bốn enjoy nó cứ chia kệ để giá sạp đài đầm rơi áo pra pra bần top pi enjoy cứ pra pra verb ing trong mong bốn trời chân năm mà lại nâng vì bộ ấy cả na dương ọt đăng vì buôn không cả pra pra ở bếp xe ỏng lê thế cứ writing bong bốn và có chia nấu miền bánh hà nó toàn cho standard men trong vậy chân ý nhóm perfect để nhóm cô miền chùm nói chỉ lọp hồng này có bàn tay dương dọc ở bịa từng ở nước màu sắc xa màu riêng nó cứ đầm bay cài tầm rỡ chùm nói để dương lọp khô hái dương ai cài tầm rỡ tới hay chùm nói là để dương mình toàn bản đắng mình toàn chết dương mà riêng tới dương bạn chết bạn đang bạn anh nó cứ chưa cần lương mỗi để bong bốn trở riêng đó bạn họ mới tiệt I enjoy teaching the martial arts to them. I enjoy teaching the martial arts to them. Chẳng enjoy đấy, bằng bốn khởi á, bé enjoy hay teaching. Và top pi enjoy cứ teaching á, bằng bốn. Enjoy máu cứ verb ing rồi có gerund. Chẳng phải thầm mấy, ô khuyên rịch rế à, khuyên bánh chất nâng bóng riêng. The martial art nó phải thật bạch quần, bạch công phu, bạch tay phân đô. Bạch là một tàu ấy mà bốn biển ôi cái che cà phê luôn chẳng martial arts cứ miền này thá bạch cuốn hay thu đâm nó ta can phụ kỳ chẳng trong rị đi nâng bằng hạt bằng riêng bạch cuốn ta đo phụ kê nâng ta đo phụ nè na ban này kê miền bầm non môi đồng bay áp về vật luôn ấy chọn cà phê luôn chỉ ra sầm mai cà lớn nó cứ sầm bài ca muối bong bốn cu bị giặt bị dạy luôn ấy nè bong chip ra bong bốn sợi ấy bờ ái riêng cái bạch côn cà phê luôn tới cây lo pa proprian na muối cà phê luôn mong anh ấy cứ prao bẹ martial artคือriêng cái bạch côn miền cái bạch công phu bạch tay quan đô bạch là bọc táo bong bốn là bài cà phê luôn bạn ok mà đo bẹ trong còi đó bong bốn bẹ trong còi cứ bẹ can't bear nè can't bear can't bear nó cứ mà đom bẹn nó á dương phải tha mình ai tròn bàn này can't bear mình ai tròn bàn chẳng ca pra can't bear cứ vì miền tùm rong pi bài nè bảo vốn bà deny enjoy vì nước miền ta một bài về cana ọt miền nào cứ bằng bốn tới đã verb ing và top âm pi deny rồi go enjoy có bàn tay không lệ khăn một tiếng cứ can't bear này cứ cana bằng bốn đã can't bear bần top âm pi biết can't bear bằng bốn tập prao gerund rồi go to infinitive bàn đôi khi nó bằng bốn bạn ưu tiên họ dạng mình I can't bear seeing you mistreated. I can't bear seeing you mistreated. Bài thằng mình nhóm á ọt ai tròn nhóm mình ai tròn nâng khơi như ấy nhé trâu kịp thời bà thế seeing you mistreated nó cứ miền này là chắc mà bọn khơi đấy và top pi can't bear máu cứ chờ ràn này seeing rồi có dân pra tầm rong mùi tiết của bạn dân ọt chăm bài đã I can't bear seeing của bạn I can't bear to see you mistreated pra bạn đôi khi miền này tha nhóm mình ai tròn nâng khơi như anhត្រូវបានគេធ្វើបាបទេ mistreated ហ្នឹងប្រែថាធ្វើបាបចឹងខ្ញុំប្រាប់បានតម្រង់ពីរពាក្យថា can't bear មួយទៀត I can't bear living without you I can't bear living without you ប្រែថាម៉េចអូនអត់អាចទ្រាំណាអត់អាចទ្រាំរស់នៅដោយគ្មានបងបានទេគឺរស់នៅតែឯងអត់បានឲ្យឈឺចាប់អូកាលដែលម៉ែឪប្រកាសមកនៅពីតូចអត់អីដល់ពេលមានស្នេហាចាប់ដើមមួយជាតិនេះអូនអាចរស់គ្មានបងបានទេបងទៅណាអូនត្រូវទៅតាមទីបំផុតបែកគ្នាបាន3ខែអ្នកនឹងមានប្តីបាត់ហើយអញ្ចឹងពាក្យថា can't bear បងប្អូនគ្រាន់តែចាំថាប្រែថាมันអាចទ្រាំបាននឹងអីមួយហើយបន្ទាប់ពី can't bear គឺ we have two choices first we can use verb gerund and then the to infinitive both of these are correct also ចឹងកាលណាយើងប្រើពាក្យ can't bear គឺមានទម្រង់ពីរបែបទី1បងប្អូនអាចប្រើប្រាស់ជាមួយនឹងកិរិយាសព្ទ gerund ទី2បងប្អូនប្រើប្រាស់ជាមួយនឹង to infinitive ហើយទាំងពីរនេះគឺប្រើបានដូចគ្នាចំណែកឯពាក្យ deny និងពាក្យ enjoy ដែលជាប្រភេទនៃកិរិយាសព្ទគឺយើងត្រូវប្រើប្រាស់បន្ទាប់ពីវាគឺកិរិយាសព្ទ gerund ចំណាំណាបងប្អូនបាទ
អូខេអញ្ចឹងវីដេអូនេះមានប៉ុណ្ណឹងបងប្អូនហើយសង្ឃឹមថាបងប្អូនអាចយល់អំពីអ្វីដែលខ្ញុំបរៀនបងប្អូនហើយបងប្អូនយកទៅអនុវត្តរបៀប writing ហើយកុំភ្លេចទន្ទិញពាក្យនឹងឲ្យចាំហើយបង្កើតទៅជាប្រយោគគឺ this is the best way to develop your English speaking and also writing អូខេបាយបាយជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយៗទៀតបាយបាយបាទ